mapol ci tin odwogo ene wadwoko pwoc bote. Wadwoko pwoc boti pi cungo kwede in wa jone bene ki yomcwiny. Nen wangeyo ni lobo Acholi bene tye muballe ene ma bene abita pa kwariwa gin kwariwa dong komwu peke nen tin latinwu eno odwogo paco ene. Megiwa ki dayowa ma dong komgi peke i lobo obuto i bur ataro latinwu eni dok odwogo paco ka lweny en. ki luwote i te dul me roco paco pi col piny ki to piny ma oneko Acholi ene. Col piny me tal, col piny me neko, me nyeko lugoba madongo tye oumo paco pa Acholi ene ma onongo pe kit pa Acholi eno. Wan wangeyo ni roco paco bidwokowa cen wek cwiny Acholi gudok cen wek lutinowa-ni guyab wangwa waribbe kedgi wek wadwok kit pa Acholi macon cen dong. Koni ka dong waket wabako dogwa ki jami maraco ma gin bingolle kwede tam pa lunyeko ma gin tye kwede kit me roco paco. Koni wawaco ni wang ceng gucwal, gucwal mabor, wang ceng guter, guter mabor. Wan wapwoyo matek tutwal.